Hi guys, welcome to the channel. If you are new to this channel, make sure you subscribe, like, comment, press the notification bell. Every time when we drop a video, you'll be notified. This is another episode of Easy on It with Sithole. Today we have our guest here. Please, Mr. Introduce yourself. Who are you? What do you do? Hey, Mina Manganyi aka Bohie. Stage name Mina Channel. No, I can sing Mr. Manganyi. Can sing name kuba mi amukeli ni chirambo show itakota ku ulawula hi xo sungula hi ti album ta n'wina. Then ita cover everything. Yeah. Okay, and then Magai music is sungulu queen. When and where did you start making music? Oh, hi, no. Magai music mhashi isungule kule ngopfu. Taku. Kusukela kwena ka 2021. Okay. La inga sungula ko. Alright. Ku va sungula ku record mara beside the music. I'm really busy inside kashina kombis kashina boshe kitsuna nande. Yesterday mara famba ka karhi swi hetelele swi fika swona ndlela ya kahle swi boxeka kusukela 2021 lero vula ku msunguli kona kwele ndzhaku 2021 no ku 2022 2023 va tlhela ku ya mahlweni ku 2024 laha ku nga heriki lero vula ku loko se yi sukile ya music ne ya music i mani loyi a nga mi inspire ku endla music like xisa lexi loko mi tshamini mi nge ti bona misa loyi loko no famba line leyi kumbe xani these guys loko languti yena ni vona nga ri na mina okay kumbe munhu loyi mi nga kula mi kha mi ngisa yena ku za mi endla music ya hayi comment kwa side ra munhu a nga nhlohlotele ka swa vunanga bya Xitsonga i munhu wo fana na Delete Maswade muda mta kuma yena u etele ku rula ya na va Delete Richard Macheka na yena mta kuma yena u etele ku rula hi vona vanhu lava nga nteka va ni veka ka line leyi nga ya music wa Xitsonga cause mara ku munge semba to simta mina tsinge nga na message nyana wo karhi wo tsinya vanhu tindlela ta ku hambanahambana lero vula ku ta build ta aka tin'wana ta tsakisa side ra ku famba ximutini xa masikwana so loko mi sungula ku endla music ne ka family ya n'wina va mi supportini kumbe va tiva ta mi supporta after loko va ta va twini mo humesa like album? Okay, loko sungula ku endla music ne side ra family support yi ve kona swinene cause ani master loko munhu a endla xilo xo sungula fana a komba vanghana maxaka ni plana ku endla mhaka ya so so van support swinene van hlohlotele swinene ku ni ya mahlweni na nyiko leyiwani ya music because swi ti kombile leswaku ri na nyiko yo karhi side ra music because na loko kha ni compose ka rin'wana swa twala ntsena swo lava ku touchiwa kwala na kwala nge vuli ku ndi genius mara swi lava ku touchiwa kwala na kwala hikwala ka support ya family na vanghana va kha va ni hlohlotela hi support lubeni phela meka sure ku ya mahlweni leswi mi ku swi endleni stuff ya ximilana xi cheletiwa kusukela kaya kona xin'wana xi kula ku ya mahlweni xin'wana la ku kumbutsa ku xona loko mi kha mi endla tinsimu ne nchumu lowu rhanga ku fika ka n'wina i yini ku rhanga ku fika risimu ivi mi ya ri yimbelela kumbe mi rhanga mi ya studio mi fika mi twa beat ivi mi ya tsala kumbe like okay yeah hayi na swi twisisa yi khome kwala mhaxi side ra ku taka tinsimu kumbe ku composer risimu mina normally side ra mina ku rhanga ngopfu ku fika message wo karhi loko fika message ni meka sure ku na wu nota down cause masikwani ma swa olova ku na tifoni to fana tetiwani na swi kota ku teka ntibanyana recorda ku mi kota ku kuma message loko nga ni hayeli maka ni swilo swi va swi teki nqondweni nkarhi wun'wana ta khoma lexi tshika lexi khoma lexi mara no za ni khoma ya 30 second ya ximessejana already ni va ni swi chele channel ya mihleketo leswi mi ri vulavula hi leswi na leswi so swo swi tisa ku ni tala ku endlise swona hi xitalo so molora tinsimu kumbe so mi tela nje mu loko mi because most na vanhu vo tala va lava ku tinsimu like thakile loko nqele mpfuka iveta ni meka sure ku before ini hayela track yo karhi money record but this is yeah to be honest mhashi
sweswo swi ta tindlela ta ku hambanahambana ka munhu un'wana na un'wana mara mina leswi nga tala hi xitabu ni ta ku 90% or 95% no ri kheta risimu swi ni teka mihleketweni nkarhi wun'wana loko ni langusa xiyimo xa sese swi humesa risimu swi fana swi nga tshama na mina sweswi ti nga huma tinsimu to fika tinharhu se swona swi tirhisaka xiswona swo lorha nkarhi wun'wana swi nga ta lorha mi kuma ku sweswi ni le ka genre yo karhi ya music wa xigaza leti na lorha risimu ra house leri vulaka ku swi fika swi va na ku kokelana nyana katsongo sa ni swi prefere ngopfu swa milorho hi xitalo ni tala tirhisa ngopfu leswi munhu a langutisa swo langusa xiyimo xa no mito and then mina ti-album to fika 3 loko ni nga hoxisi and then ti vitaniwe Submarine. Why Submarine? Kasi leswi hinkwaswo leswi why no choose Submarine moko you know what my albums I'm gonna name them Submarine mavona ri ku Submarine i xilo xin'wana xikulu ngopfu vanhu va xi tekele ngopfu nhlokweni ka swilo swa ku hambanahambana leswi tirhisiwaka na misaveni like ni nga vula swilo swa mayelana transportation so Submarine ni twe ku ri xilo lexi ni tsakisaka hi matirhelo ma xona cause xilo lexiya i xi xa matimba swinene mavona no za xilo loko xi kota ku famba ndzeni ka mati tlhela xi kota ku famba a handle leri vulaka challenge yin'wana na yin'wana lexi hlanganaka na yona xa swi kota ku survive ka yona ku nga va ku ri weather ya matimba ya moya xi nghena eka mati xi tumbela xi famba kona kumbe loko xi doesn't stop kahle hi swona sweswo double barrel lexi se ni vone swi ri kahle ku na mina ni twa ni nave ku themendha lexi lexi a ni ti fananisa na xona Submarine as loko le ku hanyeni ma swi twisisa ku hi hanya vutomi lebyi byo nkarhi wun'wana munhu u hanya nyama ya tlha hanya ximoyeni sweswo swimbirhi swilo leswi ndikisanaka amunhwini so ni vona swi ri na nkoka ku yini na ku loko va ku Submarine ni fanisa njhe xa swi kota i double barrel xi bahalana xi famba handle xi famba ayinaneni ka Submarine volume 1 ne favorite track ya n'wina hi yini favorite track ya mina Submarine volume 1 i vutomi rhela race cause hi wona madyondza ma mina nga rhanga ni endla sinye leri vulaku that track yi khome message wa powerful ngopfu handle ka yona like vutomi i rhela race ni vula timhaka ta ku yini ni vula ku swi hi dyondzisa as tanihi vanhu ku hanyeni munhu un'wana na un'wana u fanele a swi tiva ku ri loko hi le ku hanyeni hi le ku phikizaneni ende ku na ku hluleka ku na ku humelela leri vulaka ku yini na swi ku guide na wena ku ambilwini ya wena u kota ku amukela xin'wana na xin'wana lexi u hlanganaka na xona ende tlhela swi ku hlohlotela ku ri u kota ku yini na u kota ku koka masokisi ka xin'wana na xin'wana lexi nga ku xi endleni se that is why I like that track tlula ti-track hinkwato ka album liya mane tin'wana nga ri vona to i ti-hot but rhela race yona yi heta ku yi ri number 1 ka that album ya volume 1. Okay, and then Submarine volume 1 Submarine volume 1 ina tinsimu tingani Submarine volume 1 ya track 11 la ku katsiwa ku na remix ya kona. Okay, then first track i vutomi i rhela race vutomi rhela race track number 7. Okay ai nyana deep ka volume 1 ya Submarine. First track i man first track ingoma itwa yona ingoma i feature man i feature like Michezo producer ya mina na Michezo then second track ni twa love favorite ya vanhu vo tala un'wana na un'wana masitolo le i twa love and then the track ya number 3 track number 3 i khomile swidyoho vito ra swidyoho ma Israel woman udyoho yi thyiwa swidyoho ni ri vulaka ku that track leswi ni nga swi vulaka hi ku ya composing ya mina ta maka ta khongotela mu endla swilo leswi hinkwaswo ku ri ti guidance tele swilo loko ngisela kahle album nga jahanga u ta swi twa album yi balance masayiti hinkwawo yi khavhara vanhu mahala yi khavhara vahala the way delete mashobe muda na delete research and then ku landzelana ka the track guys a fambeni ya langutisa Submarine kona ka YouTube ya Bohie Manganyi ka YouTube channel ya Bohie Manganyi a fambeni ya subscribe guys kuna swilo swo tala ni voni ku ri na performance
ka yin'wanyana kun'wanyana ni nga tivi ku ri because we're gonna dive deep into his event because ntwini yi ri na event ikulukumba, but loko ve hi yona guys he uploaded some videos if I'm not mistaken, you can perform somewhere somehow. So go and check Bohie Manganyi YouTube channel. If you guys subscribe, guys, cool channel is quite cool. Okay, and then ka Submarine Volume 2, ne? Yeah. Your favorite track in line? Submarine Volume 2. Okay. Track number 2, Ndlela ya Vutomi. Ndlela ya Vutomi. Ndlela ya Vutomi. Yeah, that's my favorite track. Yeah. Because already at Valabula Yosh. And I'm not that shit of those on the auto. One on the air auto. Hikuya here, and it's an national auto. Selaya, I was telling my story. Story Shamina Shautom, she missing the queen. So you're in Kumba like you Congo man, Maraya. Hikuya, I didn't want some Kibambil at Marina for my favorite Nigeria. Okay, and then Kona last album, you understand me team and you mean when in Navati when you gonna work with post any share and stuff. You married last album. Oh, volume 3, hey, Lata, he's alive. Wait, because Kona Submarine Volume 1, Submarine Volume 2, the last album is the noise. The last album, I'm sorry. Yeah. Like a Submarine. Yeah. That's why I'm sorry. Yeah. Volume 4, yeah, I'm sorry. Yeah, in Bohie Manganyi kumbe so Bohie Manganyi. Bohie Manganyi, you to arrange lang. Bohie Manganyi. Yeah. Bohie Manganyi. Okay, and then he nani yangu ina favorite track yangu ina ka this album. Oh, I mentioned lang you married. Okay, kama ina mama umelo you umile. A Good Friday last year. Hey, this year, 2013. Yes. 2023. Yeah. You'll be a Good Friday. Yeah, Good Friday 2023. Then your favorite track favorite track on that album. Yeah. Share it up. At the boy, so the boy blind was. Yeah. I want to buy a woman of black before. Yeah. That's another Gatsava, Malia. Oh, it is another Gatsava, Amalia. Okay, it track money on. Track number 3. Then, favorite track, I met them Kakata Babi. I met them Becca and non Tassamla Mara. I ain't sending a woman. I met them. Wait, I must be who mean. I was still not met them guy. Oh, no, but okay, alright, I know. Sorry, but anyway, okay, the jump and Sithole Mangari. I'm gonna dive deep so soon. Okay, and then how many gigs did you get so far since you missing this album? The gigs looking at to come up to so far like family gigs type 4. Okay. The gigs type 4. Yeah. Sometimes you do information you want to do Kuma manager, level information, you got it by yourself, you search information. So, Karuma, post to Karuma event with Zamakula man got, but already set close. Already say, line up with Farin and stuff. Maran survivor like what to family kick stuff for. Since album, you want you many good friends. Yeah, the one since you made them tap it, my attack go to somebody big start true. All in all, on Kasakaya, letting out once before what done, of course. Manganyi, like, how much does it cost you look an album? Like one album? Okay, Kama kaya cost you got money side of album. Raturanya masonga changa seko yoko shilongo na kashiranda washiranda ndani tsiki shufano teka masa tisule shitura kusnela stoma maintenance la mara stila teka masa so shitamele ka music try to learn because
nkarhi wun'wana swi ya hi ku u hlangane na producer njhani ma twanana marito kumbe ma twanana ku ya swiyimo ku munhu loyi u na vuhiseko ko karhi mavani loko hi le ku hanya vuton'wini to khupulana the moment ni khupula mina ni khupula na producer ya mina at the same time leri vulaka ku yini na nkarhi wun'wana hi nga dina hi twanana ku hi swinisa ku yini hambiloko ri hundzaka ni nga yi boxi straight i mali ya njhani ma tivani ku swi na okay so ka ntsengo lomu kumeka ku mo tirhisina ni ku endla album ni full album ni ma swi kota ku hi ku xavisa a ni tivi sweswiwani n'wina mi tirhisa ti-USB ntsena kumbe mi tirhisa na ti-disk na kumbe cause surely ka yena na mi se za mi casha anything ka ti-online stores ani yi khome kwa nhlamulo from ya kule like ni nga rhangela ya online stores ka online stores ti-albums ta mina kwa ti kona ni then manager ku mina by myself ni nga zangi ni tirhisa munhu wa as I've said ku ana manager ni kote ku diga information ni kota ku upload ti-albums ta mina va tikuma simple so like side ra swa maxaviselo ku la ku cover mali ni nga yi tirhisa ni nga vula ku ni yi coverini hi ku ya hi ku nkarhi wun'wani na swi kota ku xavisa na loko ku ri ku nga kumi platform yo ni ya xavisa kona ku ri mu fambeni mara ka side ra online hi ku promotion a yi se va na power fikele kwala ende lava support ya n'wina matsongo va changana ku ri mi support guys na n'wina matsongo I streaming music guys I streaming music I subscribing Bohie Manganyi ti-album ti kona ti-album ti right ti twala kahle that's why we're having this chat ku ri na n'wina mi kota ku ri swi mi fikelela ku ri hi supportana hokokana guys as he said ku ri it's all about ku ri hi phulana loko un'wanyana a khandziya un'wanyana u phula un'wana a fika laha un'wanyana a kota ku ya emahlweni so a hi supportaneni guys then last gig ya n'wina leyi a yi ri kulukumba hi yihi leyi mungu loko mi nghena live ka mi performa kona it was like amazing okay last gig ya mina leyi ni nga ta ku yi na matimba ni ri matimba mangoyama of course around October 15th October a ni ri na birthday celebration kwala ka mina kwala Jaratini kwala Joseph Pakasong so lahaya ni tiwile shout out to Joville tiwile swinene wakulukumba like as I've said ku matimba mangonya i support a yi le xiyimo xa le henhla because a hi tinyikile nkarhi wa kahle ku hi advertise that event ku yi kona yi va yi humelela so hi laha ni nga ta ku attendance a yi le xiyimo xa le henhla ku tlula tindhawu to tala ni nga famba ka tona so swilo leswi boxeketa tin'wani ta ti chela ti-performance YouTube channel ta ti vona so damn this is crazy so it means the huge performance leyi mi nga tshama mi yi kuma hi leyi n'wina a mi hosting ka n'wina straight hi leswo damn hey that's crazy that's crazy okay all right and then kuna xin'wanyana ta mvutisa xo xi nge se na yena oh yes ka YouTube ya n'wina ha kombela mani hi swi twini ku ri ve ra ku blind this event leyi a mi hosting ele mingo like it was the biggest yes vanhu va tini people came in numbers ngikombela ku mi posta I think these days vanhu ne maso swo fana na n'we leswi mi nga tirhisa swona ti-album ta n'wina three ne mostly ka YouTube people prefer ku va vona vanhu va ri ku cineni ku va ri a ku performing xono ku na track yin'wanyana ya yena sweswiwani yi na 27,000 views ka YouTube why loko answer i track liyani before ni upload ni ndile so ni teka as a vanhu le ku cineka swibelani ni what not like ni teka ka TikTok vanhu va ku cineni then ni edit ni faka la 27,000 so ku ri the more loko mo me teka ti performance leti a ti kona la kaya ni mi ti hoxa leyi it's either ngava ku ri switumbani ngava ku ri anything ne mina swona ti ta khuphuka blind that's the only thing na loko next time me upload that thing nan loko mpostina ni n'wanyana ka YouTube mposti ti-pic tin'wanyana a nga ti ti-pic kumbe ku ri yini ku ri famba ni na streamer music and stuff then I went to your YouTube page
ni fika la ni fika ni teka ti screenshot tin'wana another mtext ni ku ri there is loko mala ku fambisa music ne wa una ti views ngopfu teka ni swibelani nghena ka TikTok mina mi edit ku ri vanhu va twa sweswiwani vanhu va hleketisa swin'wana va twa nga ri swilo swi ba ngopfu loko ku ri na vanhu vo karhi ve ke le ku cineni unless ku ri mu humesa like album like ku fana na Mr Post ku huma ti-album ntsena leswi i tinqambi letikulukumba vanhu va ya ku va streama like mi tsoni ku va tiphikizana njhani ya Boy Joe na yena na Mr Post hi ku leti a tinqambi letikulu exactly so hina hi ku ri hale hansi ne every time loko hi uploada something a hi fakeni ku ri na swilo leswi swi nga ta capture vanhu okay loko i slow beat ne teka leswi swi nga khinyamezeni la ka ina la mi faka slow beat le namkhoma kwala ku ri ni kitchen before my vala exactly ku ri na la ni hele anile ku hleketeni so ne no i mhaka kahle so mu nga mi byela la which is the hardest part loko mi ri ku endleni ka music leswi mu you know what ta vuya loko munhu a ri ku endleni ka music lexi xi fika ku xi gongonyela kumbe xiganganyana xilo lexi ni nga ta ku xiganga loko munhu a ri ku endleni ka music va ku ri kumbe maxisi music a hi ku diya vuswa Ravito music wa u prepare ni ku u lava ku endla risimu tlhelo ri twa ku i hit as I've said ku nkarhi wun'wani wa ri recorda fonini u famba na clip u ta kuma ka dimanenge kaya ka mchezi kumbe ka xona but loko fika yi khoma ndlondlo u swi twa swi ra u preparing la se xilo lexi xi nga other thing ka music i mood ya munhu mood na nkoka loko ya endla risimu ro karhi cause yo yi tala ku failisa tinsimu to hambanahambana wa famba sweswi u landze risimu ri na mudi yin'wana yo tiva na wena kati ro a ri lavi yo mudi leswi va loko u ya ku holen the whole day se swi kahle ku fanele u rhanga u landzelela mudi ya wena ku yini pfumela yini loko yi ku yisa hala famba mudi yeleyo ya ku yona that's why vanhu vo tala ti-hit a va fambi va ti-preparing loko va ya yo fika yi endleka kweli hikuva a tsaka loko a ri kwala studio se mhaka yikulu i ku hambana na leswi swa like ku hleketa swin'wana loko le studio focus ka leswi nga ka swo ti-problems u ti siya out there loko ri nghene studio u swi tiva ku na wala na sati kaya but mara sweswiwani a ni le ka sati ni la studio man focus ka mhaka music hi sweswo se swin'wana swi tikaka ngopfu ku va munhu a tikuma a tikeriwa ka music se lula hi ku hlamula ku komisa i ku munhu a ve a ti olovisela hi yexe swo swi nga ta endla ku swi n'wi olovela ku va hlangana swiganga leswo swa ku tika ka sayiti lero hlangana swi swo tika leswo sweswo no mi twa ya twala swinene okay ka the next album ne because mi tshembisini already because ku ve na Submarine Volume 1 ku va na Submarine Volume 2 leti ti nga kona then ku ri na last album leyi nga huma hi Good Friday ne so mi nga mi byela ku ri ka tinqambi letikulukumba ne who do you wish to collaborate with kumbe xani mi nga nyika 2 or 3 vanhu lava mi ngo la ku tirha na vona kumbe it's either yikulukumba or yintsongo nqambi mara lava mi lava n'wina mi ngo ma vona 3 leyiwani na ta tikuma ni tirhini na yona okay for ku ya mahlweni na vutomi na ku featurana cause a ni nkarhi wun'wani swi nge koteka hi nkarhi wun'we because mhaka ya nkarhi yi na nkoka like ma swi vona ku hina a hi vanhu ve le xilungwini vanhu vo tiba local se loko a tiba local nga swi kota ku ni nga n'wi dyonga munhu full time a kumeka ku joni ni ya record na yena album na munhu ni tlhela ni balasa munhu a nga le kaya mara one by one ni rula ku swi ta mi olovela hikuva financial background lero loko yi sharp wa yona ni nga ri nchumu ta ku vanhu vo tala va mention va tele un'wana na mani mara up to so far ku tsakela ka mina a ni navela ku at least loko no kuma both laha Foster Manganyi va nghenanyana ka risimu rin'wana ri nga kona nyana as mintini u vula ku na tinsimu tin'wana ti-battery na ku khumbanyana na vanhu wait Foster Manganyi lava va chayaku ya group shout out to both Foster Manganyi ni tshama kusuhani na vona ne mara a ni se za ni va approach na vona ni fanele ni tshama hansi na vona ni endla interview na vona ku ri laha ni tshamaka kona la Freedom Park a hi le kule na lava tshamaka kona shout out to both Foster Manganyi
next time it about time has na kulkumba. Yeah, mete but first Manganyi. Yeah. Another one Mayanda, Mayanda. Mayanda. Iko wali ya leo si. Yeah. Wana we anyama. Yeah. Oh, na rumani kama nyani. Munhu wa unharu cause mina munhu wa rhandza ngopfu na swilo swa locally ngopfu locally ngula nga tsweriwa kona kaya ni ri vula ku mi ta yima na miri mo twa ti-volume 1 volume 2 volume 3 a ni siyanga vanhu va le kaya ni humesanga ni ya ka vanhu va le kule a ri ku bela kwa kaya swilo swa mihoko swo tala swi huma kona kwala Joseph so ni nga yi divert-a ni ku ka local this year. Oh, not this year, next year. Next year? Because already there. Already once already. So we can't get inside. Budget, yeah. So I'm learning now. I'm trying to learn Jali from Jalatzolo. Jali. Jalatzolo, shout out to Jalatzolo. I'm going really, I can hook that one now. By next year, Jalatzolo, if I enter something, na Bohie Manganyi. No longer submarine. Na Bohie Manganyi ne. I love a feature le. So mngamdzela so loko mo mesa album kumbe the album ne. How do you deal with negative comment? Loko vanhu va go hayi bia tamana. Or loko fostele mesa how do you deal with negative comments? Hey mina munhu wani muhashi. Loko munhu ngisonge ni start out umzweni swi nga na swi mteke more than 10 years or even more than that. Ukota kupisa ushizere mara shingusuku yini. Yeah. The more ono washa switima. Switima leswi ni swi teka swipaka ni endla decoration leswona. Khandi ya ni fikelela ni ya kona. Sina to negative. Na mhleketelelo yo huma nteleni ta ku na vanhu a twa nga ri o ku tshova matimba kumbe swin'wana ka mina ni swi teka ku ri ku yini ku ri u le ku ni byele ka tiyisi lowu fanele lunghisa ka wona. Wow. Sani fika ni lwela mara hi ku ni ta teka mianakanyo ya wena swivoko yi bolila u nga va u yi vuli hi ku sofa kumbe ka position ya rhongo u nga ti kokela ni tlhelo mara u fika u yi vula ku sofa ni ta tshika leswaku hi vuli ku sofa vanhu mina mara loko se na tshama ni yi langutisa ni ta swi voko loyi u right mara position leyi a nga swi vulisa yi swona laha nga swi vule kona a yi nga ri na timing a yi nga kahle se sweswo ni tala ku tirhisa ku negative thought na ti lava swinene ti hoxetele hi matimba swinene ku ti kota ku hi to ti kulisa to ti build up munhu cause na kwala ka negative thought letiya ni kota ku kuma marito ma deep ku ni ma ni composisa nghoma ku ya mahlweni. Wow. No, okay. So in that album the nara tinga out ne. Yes, the corner cut online one that lava that kumani. Bohie Manganyi. Bohie Manganyi. Yeah. Bohie. Bohie no tsala fa Bohie. Yeah. Manganyi. Manganyi ichicha ngichungu ngoba isa Bohie ku yena makumu. Sena ya Bohie IE makumu. Okay. So manganthamsela lawane. Meze koslawane hina mala FM hina GCR. Then kuna mngana lone. Yeah. I think I'm negotiating station one was yo line ya hina imala FM GCR na mngana lone. Kuna la mngaza mmerengeta ku submita the album donwe. Yeah, submitting like Mala FM cause ani Mala FM local nyama kwa ni yisi voko ifika ikando wini like Malala na itwa love I trend na inga humi ka the top chart ka number 30 kwa Zimbabwe kwa hichi wow. So ko fana na vo GCR FM ko ni se tshama ku ni submit mara ka mngana lona ya leswo vanga swivula swa online na ku register swa yini then swi loko a submit amkarhi hinkwayo mara feedback a ti kumbe email yo hele pfukeni ku submit ande swin'wana mara no a ni swi na sponsor lava va compile ku music mi tsika ku okay but do you think loko na ri kwala ka vanhu compile music do you think ku ri kuna ku ba mati tingwenya tetlele ku ri music ta fikeleleka especially ka station leswi swikulukumba ya hi kha hi nga tisi ngopfu swihehlo ka switichi leswi na ku respecta SABC ya hina tanihileswi ku nga yo yi nyikaku swilo swa kahle minkarhi hinkwayo sweswo a ku hanyeni swi kona a ku na mama perfect emisaveni hambi ti-leader ku a perfect ku fika kwalaho u nga vula ku great leader but ku nga swin'wana swa rhongo
swi nga kona u nge ri munhu wa 100%. So ka yaleyo swa ku ba matin'wanyana letele hi nge swi ngheni ngopfu ku swi kona mara a ho paka ku swi nga va swi ri ku ho swi hleketele swi anakanyeni hi nga swi anakanya kosa ni xilo lexi lava na evidence ku hi lexi ni xi voni ta xi humelela. Ni twe mi kha mi mention timhaka to Mina manager ne loko ku ve ku na munhu sweswi a nge ri ku languteni ka this interview ne because I think we are close to 500 subscribers all over sweswiwani. Yeah, if kuna munhu loyi a ngo mina I like I'm willing to manage me like mi nga langutela ku ri a endla yini ka ku phika pala n'wina mi nga kona loko a ku n'wina mi manage hi swihi leswi mi swi langutela ku manage hi fanele ku yi swi perform because you're already doing so much mi le ku fakeni ka music somehow mi le ku kotlepeteni ku kuma ti-gigs and stuff. So hi swihi leswi n'wina mi nga swi langutela ku ri manage hi fanele ku i playa role yo karhi loko ku ve munhu o ri naka manager Bohie Manganyi. Esayidi lero swi nga n'wi olove ngopfu na munhu wa kona hi ku already mina hi nexe ni na management hi nexe na management se ku va ku a ni va tala ku vula leswaku ngoma yi nge ti chayi. Yes. So na mina ni nga fanisa na ngoma va swi olovi ku ni nga ti chaya ni nga chayiwa so swi nga n'wi olovela vula ku in other words ni nga vula ku ye munhu ntirho wu nga n'wi olovela hi ndlela yo hambanahambana cause na mina swin'wana ti-strategies ni ta va ni kha hi pfunana mina yena a mi nge vheti mi khondla mavoko mo ku ni nge khondli hi ku u manager manager wala na n'wina already mi ta kumeka mi ri ku ti pfuxeni mi endla something ku ri swi ri laha n'we mi nga kona a mi nge tlheli ndhawu kona. swi ni vulaka swona cause ri ti-manager huma laha ka ku hi yexe u fanele a va kha a kota ku xin'wana xin'wana a kota ku xi fambisa hi ndlela se like ni nga kombisa timhaka ta ku ni nge fiki ni teka task ni yi nyika n'wina as a manager mi fanele mi followa xin'wana na xin'wana loko na swi tiva ku mi already mi byele ni ku hi nkarhi wa so mi fanele ku huma album ni nge zi mi kha ni lava ku risiwa album kumbe ku lava ka gigini ti nga nkarhi wa so leswi a swi fanele ku olovise na munhu yena hi yexe a kota ku tirha na hi wun'we olova swi vuli loko u ri manager uri ku yena u teki xivandla xa fanele a xi juluka fanele xin'wana xi n'wi olovela cause ye u fanele a communicate na lava va endlaka ti-event like a kuma so se mi swi ni olovini va nga tlhela va kha ni risa nkarhi wun'wana mi kuma ku le ku beka xitinala mara ntseni ku 5 mara veka mara mina ni karhi swo tala kwalaho ku nga discipline se ni le ku beka xitinala tlhelo ara fanele ni paka swa mi swi famba hi ora. Loko ma vulavula hi xitini as being a musician the only source of your income hi swona leswi swi mi ngheniselaku mali ntsena na ku va n'wina mi ri nqambi. Swa music ku nghenisa mali swi ri swoxe a hi swona swi ri swoxe swona ni ta ku swa nghenisa ni nge swi pfaleli handle tanihiloko ni vule ni ku ni swi endla ku swi rhandza mhaka yikulu i ku hi builda rixaka but ni kha ni nga rivali ku nowadays music vanhu vo tala va dyewa lava va dyaku ho vona like kwala na kwalaho ka van'wani mota hi nge ngheni ngopfu vula ku weya mamboni because a ni hi van'wana swi entertain so lexi ni nga xi vulaka i ku ti kona tindlela to hambanahambana to dya music mina as mi ni vonisa xileswi ni independent hi ku ya hi mina because mavoko lama ma fanele ma zi ma timbonya ku leswi xikwembu xi nga byala leswaku ni ta ku jikuteni misava so na miehleketo ya mi fanele va yi kha yi tirha swin'wana na miri kha wu tirha swin'wana because ve loko khandlanga nga xona ndzimba wu zobadala so ni va kha ni tirha swo hambanahambana like ni photographer maka xinepe swinene loko wo fika u nge se laha ka ni twa laha ku ta swi twa ku n'wana jika na le zuku i boha ti-photoshoot ntirho wa mina lowa wo taniwa ti-photoshoot another thing ni na maka switiyindlu swinene na maka tiyindlu ka beleriwa ka plastiwa like ka pendiwa ka pheviwa se laha nga ta swi vona ku mintirho leyi yi tlela ku va mintirho yo loloha ntsena ku ri masayiti hinkwawo ni kona ende loko swi vonisa xileswi hayi ku ko va mhaka ya ku ko dojiwa swin'wana ka music a wu doji nchumu na wu vula ku phushiwe swinene swi ta humelela ku va ku neti hi nge haxi foxini u xi lava kona ma wu final tatelo ku kuma ya nge tindhawu ta wrong nowadays ma swi to ma bihi wa tikuma hi ku navela ku huvo wa mani
Kati kuma uwele side karunwa joina Illuminati leswi nga ri ku kahle ka rixaka maxisanyana. So heta va ri kwerhu se ma yona se xilo a wu jahi nkarhi wa Xikwembu wa wu ri kahle for munhu un'wana na un'wana. No mi twa ni twa mi kha mi vulavula timhaka ta Toma you're a photographer. Shout out guys, if you guys have like the event guys, like the wedding and everything, hit him up guys. Strong, I know him. Then me mention this one yan mainana maaga ma plaster me and the paving and stuff. So if we have discovered we discovering njani ku ri masukota ku aka kumbe masukota ku endla ti-scotch roof ti-gable and stuff. Okay, so simple. You know, mina munhu un'wana ko kota something loko mona ku starta mina swi nga mi teke more than 10 years ku kombisa munhu njhani. Mihleketo yi soft ngopfu. Komba xilo namuntlha munhu loko xi va xi ri simple kambe I remember a ku ri swin'wana swa vo 2013 loko ni ya sungula project yo maka hikuva ni yo fika ni tshama na munhu langi loko maka ku langusa ntsena cause background ya xikolweni na yona already must toloza u khomi mathematics a xikolweni already wa swi kota ku kuma xin'wana kwale xi nga ta xi langusa xi va xi ku tikela like mathematics na physics hi swona hi hanyaka swona ka vutomi masiku wa hi swilo swa ti-number no paper and stuff. So swi ni olovele ndlela yaleyo cause loko ni langusa ni swi voko hayi leswi a swi bebulani swi fana swipakwa so xithiwa so ni vona swilo leswi a hi draw exikolweni swilukwa swa ti-square na ti-rectangle na yini i swilo swin'wana na sekele se ni nga tsandziwa yini practical ni vhele hi endla ni kuma wa swa pfumela ni bendabendisa kaya so va yisa hi sweswo va kha yi bendabendana komi. Okay, yindlu leyi mi ngo mi endlini kulukumba ku ri how many rooms? Like yindlu leyi nga ta va ni endlini ku yi maka. Yeah, it's either mi yo yi maka kumbe mi yo yi bela mara yindlu leyi mi ngo mi yi tirhini n'wina leyi nga yi kulukumba ku ri how many rooms? Yindlu leyi nga ta va ni yi tirhini yi ri how many rooms is 5 rooms. Okay. Cause letin'wana like yin'wana ya 12 rooms ni nge vuli ku ni tirheni cause u fika u khawulela yindlu ya ri ka level ya foundation na leswi ni swi tivaka a ni nga ta tsandzeka ku yi sungula hansi as I said ku cross xitina na yini leswi ni nga swi dyondza exikolweni ni ta yima ka ya 5 rooms cause ni rhandza ku ti tlakula mara hambi wo ni nyika 40 rooms ta ku humese yona as long yi ri na plan ya yona ku ri ku plan na yona yi create mina ta yi create yi va leyi leyi nga ku xin'wana na xin'wana xi possible ku ya hi leswi na swona. Na meto Manganyi. Ni kombela ku ri mi nyiketa vanhu ku ri loko va lava ku mi buka for the bookings va nga mi kuma kwini ka social media hi n'wina mani loko mi na page va mi landzela kwihi and stuff. Okay, right. For the bookings lo mi lava ku ni buka Matsonga Machangana mi nga balela lava xaka hi tin'wana mi nga ni buka cause a pfuka matlhelo kwa ma ni kuma ka 073 247 0552 or mi ni kuma ka Facebook page leyi nga tsala ku Bohie Manganyi lo wa tlanga kumbe ni tela ka Facebook straight ya mina leyi nga tsala ku Bohie mali yabo bracket ya la ona hiyo Sithole. So comme nga kuma kona for the bookings masaibi kwa whether ile ka building photography sa number teto kwa van 3 number total 3 number ayo cause ni mora ndati san manyo shi na lo na America ka leswa email ngam kuma ka xikombiso t @gmail.co.za xikombiso t@gmail.co.za. Guys, Manganyi khensini swinene loko mi amukelini xirhambo xa mina hi ta vulavula hi ti-album ta n'wina hi ta vulavula hi ntirho wa n'wina lowu mu endlaku so mina ni ri magoda yena ni mahlweni mi yisa nyiko ya n'wina ma sweswi mi swi vulaka mu ngo a hi ku dya vuswa mara hi ku hi leswi n'wina swi mi lumaka ku ri hey famba studio famba hala ti-collaboration guys leti ku ri kumba loyi a nga ti-mention please when you watch these interviews I'm making sure ku ri hi humelelisa milorho ya yena kumbe ku navela ka yena
That was Easy on It with Sithole. We are out. Boom.